E questa è la stagione dell'Irimona Accente e una sorda vanno all'inguaglione E poi c'è il bello prima Maestro, maestro, maestro Io so pensato Ma io ti voglio raccontare la storia Maestro Questa è una storia più originale però, maestro Questa è una storia più originale E come un sorriso come una camera di mezzo mare E come un sorriso E come un sorriso come una camera di mezzo mare Ma io ti ho visto In mezzo a mare con le gambelle Ma io ti ho visto E io ti ho visto Ti ho visto anche la vista E poi c'è la storia, maestro Questa è la mia Stiamo a fare una camera Stiamo a fare una camera Sopro lungo male Sopro lungo male E a un certo punto E a un certo punto Mi sono sentito male Mi sono sentito male Mi sono sentito male? E a un certo punto Io con chi l'ho visto Ma è Ti ho sentito male Ma era passeggero Era passeggero Era passeggero Era passeggero Era passeggero Nell'aereo Non era Non era e forse era Ma è Allora Con le gambelle Mezzo a mare Non c'erano le gambelle C'era gente Ma sai Era un chiosco Ti ho visto All'u chiosco Ma non è possibile Sì Io te ho visto All'u chiosco Ma sì Io te ho visto Ha ritroffato maestro Ha ritroffato la montagna Stavano le gambelle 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 Io te ho visto Io te ho visto Tremono un gelato Io e lei Di fronte Io e lei di fronte Lo mangiavamo L'ho guardato in bacia E le ho detto Ti amo Posì Eh no Non puoi aver letto Ti amo Scusa maestro Perché? Perché io te ho visto Che stavola Che tu fai Non c'hai detto Ti amo Maestro Ma io te ho visto Ma allora la se la sto Tu c'hai detto Arrete maestro Non mi ti fa imbarazzare S'ho visto Dicile a tutti quanti Ma veramente la se la sto Che io non resisto Ma maestro Fammi mettere l'occhielo Allora perché mi sento Un pochino insocezione Un pochino insocezione E perché te ho visto E perché te ho visto E perché te ho visto E perché te c'è non un uomo Non c'è non un uomo Ok Non so preoccupato Pure io non so preoccupato Giù mi dici a mamma Io te ho visto E usaci maestro Mi sei visto Ma chi è? Io te ho visto Ho capito maestro Ma chi è? Si chiama Na ma chi è? io non so capito maestro io non so capito giù la maschera allora ah majestà maschera di G ma verità è di G si chiamava Nicola allora il musicista e non penso che io sono fiiiito fumo davanti come è fa pena bella mia e non resiste perché te so visti ma no è visti te so visti grazie grazie